wa tahsabuhum aiqadhan. Kamu akan nampak ashabul kahfi itu di dalam gua yang sedang tidur seakan-akan dia itu jaga. Wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatal shimal. Kami Allah balikkan badannya ashabul kahfi ke kanan dan juga ke kiri. Subhanallah, semua orang tidur balik kanan balik kiri. Tapi dalam kisah ashabul kahfi, Allah Subhanahu wa taala beritahu wa nuqallibuhum. Kami Allah yang balikkan dia ke kanan dan balikkan dia ke kiri. Gal, kenapa dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala sementara semua orang pun, apa keajaiban orang tidur bolak-balik? Bagi kita mungkin iyalah kalau kita tidur dalam satu satu keadaan lengah, kita punya tulang belakang ini. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala ini bukan masalah lengah tak lengah. Ada hikmah tersendiri daripada riayah rabbaniyah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang yang menjaga agama Allah. Itu ashabul kahfi lari selamatkan agamanya, membawa agama Allah Subhanahu wa taala. Mustahil orang yang memperjuangkan agama Allah akan dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga. Diperintahkan, diilhamkan masuk ke dalam gua. Kemudian ditidurkan di dalam gua. Ditidurkan bukan cukup lama tidurnya. Wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatal shimal. Dibalikkan, kami Allah balikkan dia ke kanan dan balikkan ke kiri. Supaya apa? Ini ashabul kahfi tidur itu ratusan tahun. Kalau dia tidur di atas tanah dalam satu posisi macam ini, sementara unsur badan ini adalah mengandungi unsur tanah, maka dia akan menyatu dengan tanah. Bukankah kalau jasad manusia diletakkan dalam kubur akan menyatu dengan tanah? Macam itu juga kalau dalam satu posisi dibiarkan seperti ini, dia akan menyatu dengan tanah pada akhirnya. Bagaimana untuk tidak dimakan oleh tanah? Dibalikkan ke kanan, dibalikkan ke kiri. Wa nuqallibuhum dhatal yamin wa dhatal shimal. Kemudian wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Dan anjing mereka itu, tengok anjing mereka itu basitun dhira'i, dia membentangkan lengannya bil wasid di halaman depan mulut gua. Law tala'ta 'alaihim lawallaita minhum firara wa lamulita minhum ru'ba. Ini anjing jaga. Jangan ada orang dekat dengan ashabul kahfi yang sedang tidur. Ya salam. Ini anjing berkhidmat dengan orang yang saleh, berkhidmat dengan orang yang baik. Ini keajaiban kisah ashabul kahfi. Kalau Allah tak ceritakan anjing, peranan anjing itu sudah mencukupi untuk menjadi iktibar. Tapi nak memberitahukan bagaimana pentingnya untuk bersahabat dengan orang yang saleh, anjing pun ketika bersahabat dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Berapa kali Allah sebut anjing dalam Al-Quran kisah ashabul kahfi ini? Tadi saat pertama, wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. Kemudian wa yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Mereka mengatakan jumlah ashabul kahfi itu 3, yang keempat anjing mereka. Mereka mengatakan jumlahnya itu 5, yang keenam anjing mereka. Bukannya mereka mengatakan jumlahnya ada 7, yang ke-8 anjing mereka. Setiap kali disebut ashabul kahfi, anjingnya disebut. Ketika ashabul kahfi sedang tidur, anjingnya diceritakan ketika menjaga. Kalau tak dikisahkan pun cukup kita mengambil iktibar daripada perjuangan ashabul kahfi. Tapi supaya kita belajar bagaimana bersahabat dengan orang yang memperjuangkan agama Allah, orang yang saleh, yang berteman pun dengan orang yang saleh, walaupun daripada binatang. Allah kisahkan dalam Al-Quranul Karim.